Hello, nabonun, nilhah pha, tunia hi chomcha khat in kihoulim u tiuvin na. Chuchu kihoulimna di chu ahile, Bimol in Kukiland ahin chotlut theilou jeh a video khat chu nasei in na. Chu video pen chu ijou long, la screen a hung kon koi tho ding ahi in na. Aman aseina ahin, India gam a dinga hi tua buffer zone kiti ama hin, chi achotlut theilou jeh a hi, India toh Pakistan border dan da, border toh kibang chet in asei in na. Chi hi kei MLA khat, Parliament a member khat kahi, kakijachat pi lheh jeng a, ajeh chu tabang situation, tabang thil hi ivetna le jachat um tah ahi in, tabang ho hi ken imacha kabol theilou hi kajachat e tia asei. Ama hin, enge Bimol hin thutah hong asei tho na ti jongle, Meitei te chu langkhat a gasei dingin, amaho hin public ahilou le government lungholna a chu tabang thu jong chu asei jong chu himai thei hin. Ama government in tabang ma lung hin gel in tin, chutin le Kuki toh Meitei buffer zone kiti pen, chi pen hi hung ladoh uvin tin, chutin le Meitei te jong umna chen hung kijon thei in tin, tina lungthim nei a hung asei jong himai thei in tin na, chu Bimol hin. Ama hin itih lai a kona hi eiho gam ahilou le eiho Kuki te lah a hi hung nom jing ahin, chuban le hung kalson nom jing ahin, hinla dan in aphal lou buffer zone hi akhel a le, MLA hi vanga chu aman buffer zone aga khelna ding lampi jong, aman jong thu anei lou hi jeh a, aman jong lunghang mama jeng ahin, alunghan jeh a hilai a hi ama hin jat jat a tahi asei ahi in na. Hitabang hi gamchom ahilou le gamdang jong hilou a, hitabang a buffer zone kikoi a, khat langa hi Kuki te um, khat langa hi Meitei te um in hinla, chu chu khatcha kikhel thei pon. India mama a um ahin, ahivang India um lah a tabang hi number one ahin, tabang hi border line tabang ahin, tabang hi Pakistan toh border line tabang chet ahin, India gam a dinga border um pen chu ahile Pakistan toh border khu gi khat ahin, chuban le tua Manipur a buffer zone hi gi ni na ahin. Chi hi keima jeng tah in jong imacha kalou, che nom lheh jong le kache thei lou ta asei ahin na. Chi buffer zone um hi eiho a dinga hi aphatna jong tama tam, aphatchomna jong tam ahin na. Ala kasei nom chu imacha dang hipon. Meitei ho ahilou le eiho hi chi buffer zone um sunga hin hoitah in kigel u tiuvin na, ijou teng le peace, peace itiu hoitah in kigel tha u tiuvin. Ijou teng peace imu teng le idei u ingai u chu imu na ding uvem ti hi ngaito jo go u tiuvin na, kithah gel jo u tiuve lungsung un. Ajeh chu hitabang chance pha, chance hoi hi ihin lhahsuh uva le itu icha geiya ihin mu lou ding u hin. Ijou teng le kakisih tane e, tabang hin nakibol ta le pha ding e, tabang hin khonung khoma le ikisih louna ding uva, tua hi hoitah a pankhom phat, hoitah a i movement u del phat hin ajeh chu, hiche buffer zone um sunga hi thil ikibol doh lou uva ahile, ijou teng le eiho hi kokhu a lenglut ding itam un na, mitcho le mitcho akilamkai a le kokhu in eilenglut peh kiti thuchih khu nahet soh kei ding u hin. Ilamkai ho hi kasinmona man ahipoi o. Koimacha kagotna man a kasei ahipoi. Ilamkai ho hi mitcho ngen ngen ijui kha jeh uva kokhu ngen changa hitai ilhahlut u tam ong kati nom ahitai, kei gel dan ahi na. Lamkai ho beh imit u hi hahtol diu tiuvin, chuteng le imasang uva thil um ahilou le ipi hung lhung ding ham, ipi bol ngai ding ham, chu hoitah in bol le hen ipi dinga tuchan chan a hi government langa kona hung hi neokhat beh thu hung ging tante kati hin na, hoitah chan a ning kingaito le. Tua hi, chi hi lai buffer zone hi ahung kichai chai chu imacha hung hilou diu ahi ti chu kasei nom in na. Chi jeh a hi ho hi, Chinin dinga chu ipi bol ngai am, amipin ipi bol ngai am, lamkai in ipi bol ngai am, ti hoitah kikhol phat ahi ta. Mo ngol pen pen phat ahi tapon. Chuban le mo, hitabang a hi, julen valen a leng thei ahi tapouvin. Nai ho hi, hoitah kigel u tiuvin, lungset hoitah in kigel u tiuvin. Tukum 2026 hi eihon jong lunggel khat nei tautin, lunggel khat bol tautin, imasang uva movement pen chu iti kilolhing thei dem chi jong ha khol khol u. Kina kibau ho hi, cho bol bol talou ding hi, chuban le Facebook hi lang hoi le, ai ipi pi ham a, akidem, akisei sei ta, tabang ho bol bol. Mipi le, lamkai le, bon chu kei hung kithu khom teng leu. I movement nu chu musah ahin na. Tua hin lamkai toh in kitu lou u, amipi hong lamkai toh kitu. Chi a hi, ima jouse hi, boi nom hin ti chu kasei doh nom in na. Hichu a, um thei louna dinga hi, eiho jong hapan pang u tiuvin, amipi hin, alamkai hin, lamkai hon hoi deuh in hin lamkai un tin, amipi hon jong, anung u hoi tan thup phei pe le hon ipi dinga imu da ding ham kati nom in hi. Kei hi, thusei them lou kahi in. Chuban le dei banga thu kasei doh thei ji pon na, dei banga kasei doh thei lou ji hi, thil hi, athupi di lai lai ho kasei doh thei chu hi nei na het them ji ding uvin tin. Phat, kana sei jing ma bang, eiho hi, mi musit ichan u hi, chi hi, ipi dinga min eimusit thei u ham iti uva le. I kithutuh lou jeh u le mi masanga iti ti diham, sum le pai a i mi i kilhep ngolsah jeh uva hi. Chi jeh a mi hin eimusit u hiuvin na. Tua, kasei nom pen chu imachan dang pon. Lai buffer zone a hi Bimol hi ahung got pa hi ahung thei louna hi ama hung thang a thang tom hi in na. Tabang a hi, buffer zone jeh, chu buffer zone um jeh mai mai a hi chan a hi eihon itin jou nalai u ti chu kaga seidoh nom in cha chu, chan chu kasei nom in na. Thudang ladang tampi sei ding um me hijongle, chi kaga sei nom jeh, kalunggel kaga sei nom jeh a chu chomkim a hi chi video hi kana sem hi nangho nana hetthem soh kei ding katahsan in, thusei them lou kahina bana midang o kahi na hi nangho hetthem soh kei tauvin tiuvin ipi kaseidoh nom, ipi point kaseidoh nom ham ti chu nangho nana mat soh kei ding katahsan ten. Ahi tunia video kaga boldoh thei, kaga semdoh thei chu hichan chu hin tan tin, phat dang tin le update thei um le hung update jing katin, sei thei um le hung sei jing katin. Tuni chan a ka channel ho hi neina vetpi jing uva, neina support jing ho jal in, viewers ho le subscriber ho chungin jong kipa thu alom lom in kahin sei nalai in hi. Ahijongle chan chu hitan tin kathusei dohna chu na. Saupi sei jongle, jal le kasei boi lah lah ding hi, chun chan hin chai tang katin, ahijongle nabon a nadam seh utin, phat dang kit a video in kimuto khom kit taute, ahijongle nabon a nadam seh tauvin.